Proverb chapter 22, verse 8 de kum zauclou. Khui di kumna sa mei the, kalak khatna de. He that sow iniquity shall reap vanity, and the wrath of his anger shall fall. Gay makmei tuang kalau rui, gay makmei tuang katuang profession sw bammei nunc ta, mei ta kathu linglou rey, thau rey puni the, tanc pat rey puni the, sau thu lingloumei nunc sau bang thau pat puni the, drakha luai thu ling kaimei nunc drakha luai luai thau pat puni the, tu puni the. Maansei kamei kamei rui ta lam ta kamei ta puni twmei Bible lat di the. Kumzana aniu tuang longing hei, longing samei thu, aniu nkhwanna mak ge ke, kaganv rui sa phungc guang kani tuang, countdown sw ta rey ru guang kani tuang. Hei zaeng rui na, tangai taloumei nunc rui na, kilou pha khou result out sw nimei ta simei puni tuang. Tang gay taloumei nunc rui na gaymei puni tuang, tang si taloumei rui simei puni tuang. Hei ta tei meic guay nang, meic guay tuang longing thu khat ni the ki, tingmik thu bai, performance thu bai kani the, result thu bai ngam kani the. Kumzana aniu Ravguangc how pala kei ta thu aniu sw bam tuang the. Baptize bam ni Ravguangc mak khou, tang gay ta bam ni Ravguangc mak khou. Kummei thu aniu tang si talouna, huayney rana fasting la bam ni kana mak tuang. Tang gay talouna, simei pat puni na lungrian ra bang khou ni mak tuang, kumna nai zang. Nang tuang account ta ganv khat tuang hap ni taram khe, minus ni sw taram khe, nang tuang ta exactly nang nkhwan bam di the. Kummei thu nang gaymei nkhwanmei gay ni simei nkhwanmei gay so. Hei khou la di de. Akhat rui na, Galatians chapter 6 verse 8 khou tei kumna kalak khat mak de. For he that sow to his flesh shall of the flesh reap corruption, but he that sow to the Spirit shall of the Spirit reap life everlasting. Mbaanv khang, kandih tuang mbaanv khang, kaisaeng guay khang kha, kakai tuang khang kha, kummei nuh makmei chuiluanmei kumna, tai ti mak school fee ti hei se. Ala lung thu latrik hei ta nuh khe. Ravguangc hu khou ta lan tim tho. Tai ti mak school fee, UBS thu ti mak nuh makmei the ti the, Don Bosco ti mak nuh mak khe ti the. Hei pou the, hei mak khe. Lana karam bam tei thu sa di na. Latmei tuang labour gaeng mak khe na. Labour tei in vain gaeng mak khe. Kummei tuang nai zaeng na sa bam tuang e. Ravguangc tuang tai ti mak ra. Sai mak ngauna, thei pun the tu khou na Ravguangc tuang ta ni the tara. Meipui thiu rav kalum bam thay mak, worship thay mak, meeting ta ni thay mak, fasting ta ni thay mak, church tuang ta ni thay mak, kailuangmei ta kai tuang, kum tuang kum sw ni the, seiluan kum de, puibu kum de, pui hapta kum ni ta ni thay mak. Kakhang kakhang lam, ahu zaeng lam. Gaeng mak tuang. Nang ta mak ngau khou kum kei the ni. Ravguangc khang lung da ni the, hei ra. Gay da rap, kakhang lung da rap, twm ni nuh mak tuang ni. Tei nuh mak tuang. Kumzaengmei hei Ravguangc mak khou palup dai liangmei, lan dai lan the twm tuang e. Ravguangc khang lung tei mbamei tuang the. Bumaengh khang lung tei hei mbamei, ram, kahaw thay makmei, tana makmei ta the. Kumna verse 9 tei kumna sa de re. And let us not be weary in well-doing. Aniu tangay taanv khou, lak ri khou, le lak ri khou. For in due season we shall reap if we fail not. Aniu run thaek tim kha tho, tangay taanv run thaek dat bam. Nang taanv continue sw bam tho. Nang thu neih khat tho, neihla dai. Neihla nimei ki thang zing di the. Nang tuang taanv, nang tuang labour, nang tuang taanv ta kilo pha bu khang khou, result out. Kaganv ra countdown sw khou, tingmik tang bu khou. Nang kai ta, neihla zaeng gay dai pat puni, result pat puni the. Hei tei the. Kumzana aniu mei khang tei, agun nang khwanna lung khou. Kumna, meic guay ta tu thay ngam, thay mak mak e, thay ngam tiki thu ta nuh mak tuang. Even pastor di ken seng tei accuracy. Accuracy. Tii mak ni nai na. Kabak kabak tiilou the nuh the twmei ni nai de na sini. Pastor deacon nunc sina. Evangelist nunc se tii chang tii tak tii makmei nai na. Kan sa rui na thu, tang dan ma mbu mak khat, mbu mak khat lou ta kalum, rav kalum ni confidence nai. Self confidence ni create swmei gay twna. Huayney gay khang, timbu khat, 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 khat lou bam ni nai. Hei tu tuang tuang. Kum zaeng aniu, Ravguangc how ngam khou lou mak ni the. Khui aniu, muang zaeng rui gaymei lana sa bam tina kana ni turam khe. Ravguangc lou an tuangmei. Nang taimei tei lou ni de. Papa kam ta swlou mak na khou Ravguangc lou siam ganv tiilou se ta. Ai suanmei zaeng rui duina kha, kalumlou ni. Kalum khou. Thuanc ku the, katana ta dammei. Suaihiam zauzian Ravguangc nang ta daina thuanc ku the. Nang rui nzianloumei paan khou sa e, Emmanuel Baptist Church khou. Kaganv lattang ta thuanc ku the, taw e. Pari, allot swlou rey puru ni akhang rey, nzianlouna tiilou ta ding the. Kata ni daina kanganv nang thuanc ku e, Ravguangc rui sianglouna. Guang nimei ganv khou kamei. Charen, charen pari ra, ra dana lungc bam, bam khou di khang khou. Kumna taw ni na bang ai, hei di town khou, lat heimei ding khou, thai heimei bam khou, nam paan lawai thangc rui, guangna kaganv swmai bam ni, nkhuay the kulou, kummei ke, kakaeng khat kanei sini, sandauhmei khou. Paap muang, paap ba le sw, kahu nungc Isaiah ta, Jeremiah ta. Nthanmei ravcha tuang mei thin hang kai, cherubim rui na, tiangkap tiau rui na. Kabi nthanlou bu khou, sa pat suan pat bu khou, hiu dung mik dui kei lunghlaic kam kum. Sa e nang bang ata ni, paap muang, paap ba lei, paap mikphang, paap lungning guay. Nang tuang bumaengc mei rui kiam thalou tho, swn thalou tho. Nang rui sa e, speaker swlou, ata mei swn piu. Nang rui how makmei unseen speaker swlou. Duimei saekmei na ding duang. Nking ring nimei guay khou. Chulan thaylan mak khang. Pentecost without interpretation. Lat heimei mak ke. International gathering de ke. Every language kara, karam ram la chu kai kam kam sai ni. Chu than thiak, thay than thiak. Na ai sa than thang se kamei sa thay sang the mang the. Ki kum maningmei tuang e. Bumaengh Nthanmei rui na nkhavlou. Nei bam guay khou tei khang neimei guay ti nin riam. Neimei guay lat tawmei zanc, suai makmei zanc, Jisu nang nei. Amen. Kumna, aniu, theidaw dai thauna ram guay kanganv tang dai thau, luai zai kani tim thu kanganv, Ravguangc rui ningting guay laalou tim thu. Kanganv tang the dai thaumei remote tuang. Sarin sarin angang ngak tuang sa lwm mak makmei tan pat the, gay the ke thu. Dampouc ringhpouc Ravguangc nai e twmei thu. Guangc guay. Nuclear phungc pou invent sw bam guay ta. Ravguangc ta katina amung mai gu tuang ni nai e. Kum tana, nuh mak tuang ni nai e. Kum zaeng na aniu tau dai thau bam sini. Jisu thu daula nai asai, tingsaengzaeng kalai mak ge. Twm tan thu ningtowlou kho twmei, kum ningtowlou ni tuang the. Sei da, dai thau kan the, kum the, kum the. Dai thau kan the, kum the. Dai thau bam dau. Ravguangc ta thu mung riu. Banzan ni ruan tuan riu, bandau ni ruan tuan riu. Ki exactly Ravguangc saulou ta, ta rap tu. Twmei Bible khou tu hylou bam, mei guayna pau bam di na. Hei khou naina, naina, kumna thu nuh e, kumna thu nuh e. Compromise sw khe, khe, khe thu, kumna, tamang, amai ngam kani the. Hei zaeng sik sik nai twm tei, kumna salou tuang the. Kumna rey dau, apu apou nunc hei, rani nunc Christian si maekmei dau. Pupouc tuang nunc se, lung long long experience naimei nunc sw e. Nam sw nam duatmei hei, nam dawmei hei. Riangluai nthanmei lang kadana. Khwangdung kathumh, riak wan, at least khwangdung kathumh nam daw e tu e. Khwangdung kanei na nam dawmei thu, latsu latnai pak khou, neutral mediator mak khe, sw dang ni mak khe. Outsider sw dang ni e. Kummei ki nam, khwangdung kathumh nam dawmei thu, like any matter, problem bam bam khou, khwangdung khat ra. Mediator sw, latluai ra, latluai ra, kumna sw e. Kumna tiki lungc nimei future ni nai e. Future nai e sam thu. Khwangdung kanei na, kumna tei raumei na, nam sw nam duat kang khou. Riangluai anam ta la the. Riangluai na the pang mara na sa the. Tau e, rianglui anamei, tampui tampu, lamna, twna daeng ganv daeng, lat sa makmei na kei. Hei ta gaeng mak khe. Zariang duclou, ningtinglou. Senior, mature swlou, ningtinglou. Tumei ni mature, nganvmei ni mature. Gay mak se ningting tuang. Hei tei the. Namdaw bammei kiu lungcsaeng lungcdai khang, daic thau sang thau khang, lungcking lungckau pat khang, suaihiam nam sw khang twna the. Kei karana kadui muang lana piang nuang lak tuang tan sa the. Kum twna ganv swn dai nunc rey dau sw bammei, nthuk khang kung nganvmei tuang, seidaw scientist phungc pat bammei, rey dau apu apou nunc rui swlou rey de. Kumna lat twna, rey dau Bible khou ni nai e, aniu pupouc nunc, rey dau ganv sw ganv dai nunc rui, nowna phumei hei, naphun phumei twni sa e, alau nunc thu thay mak khe, ganv dai nunc tuang language ta aniu thay mak khe. Aniu naphun chang ta la ni tuang tuang, twn tiang khou kummei tuang, tingchung tingla naphun phuam cho twna ning e, kum bam tuang e. Kumna kan khou ganv dai nunc rui sa bam ta, nowna phumei ganv khou, thingphaan phaanna lapui now, zei sung numna lapui now, twna sa bammei ta, kauliangmei, best of the best, kauliang ta lamei ta pary ta the. Ana namei kalun kaganv ta lam khe, lungc kaganv ta lam khe. Kaniw phungmei, zeiriang thanmei, bloodline, kakai tuang zeiriang thanmei. Twna pui ta puatmei pu ta ni, nganv kai phu e ta, twna pui kai lam ta phu e ta. Twna pu ta ni khan bam nangmei. Twna pui ta puatmei pu ta, puatmei pu, twna pui pou ta ni khan bam nangmei kai. Nam tuang record simei nangmei. Meic dawmei bing makmei. Tii mei kha makmei, rangvangc kai makmei. Kapouc kadaimei ta ni kummei makmei. Kapouc kadaimei ni kummei makmei. Heikumhmei tuang line ta la tuang. Twna pui kai rui nganvmei kai khou mi guang nimei ni, kakai ganv mi guang nimei guang lungc nimei kai ni, kapu ni khan bam makmei. Kapouc ni khan bam makmei. Kapouc kadaimei ni makmei. Kapouc kadaimei ni makmei. Nam tuang history khou. Kumna nam khou latgay lu gaylou e twmei tuang makmei. Meic biu meic daw makmei. Kumna kai ta tei phuna lung tuang. Nganv kai kiu nthan bam sini twna pui kai tei, kapu pou tuang khuay naimei. Kapui kapu khuay naimei. Kuak dat makmei, meic kin padeih na. Kuaklou dat makmei. Meic kin padeih tuang khuay, kuak makmei ta laguang e thu. Kana ta, kana mak kani le. Nganv pui kai thu nthan the, twna pui kai, latmei laguang twmei thu, latmei phun laguang thu nuh mak khe. Hei se. Kumna rey dau pupouc nunc, ganvthiang suaklou makmei, swn thanlou dat makmei. Kamang kai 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 dat mei. Phaan gay kai phaan gay dat mei. Mbam kai mbam dat mei. Meic daw kai daw dat mei, lungc bam ta daw dat mei. Hei ta kuak makmei tei kum pat dat tina. Hei kum tuang ringlui duc nganvmei tei phu lana kaniw thu phuna lou bam tuang. Kum ta thu blameless kanei tei guang lung ta thu perfect families man de. Ram guayna all round future bright naimei kaikhunc sw kan de. Ravguangc hym tidaimei kai sw kan de. David rui ravchaptatmei tei. Tiki thu rih ngam guang neihlana. Katuang neihlamei rih ngammei ta kamei thei pung hei sw pung hei khou duak ngam rih ngam guang khou. David rui ngandih pa tuang mak neihlana kasak a la. Guang twna. Kanow Michael, kalun thu gay the guang, Saul guang na twna. Ke kakai thu ravchap kai thu ram khe. Ravchap ta mak khe. Kumna thu, David rui sw bammei le, Michael rui sw bammei le, neih pat ni kai thina. Apulai, guang kai Royal Palace thang rui phang para, alah mak ta, apulai, guang swna, alah mak malou e twlou para, kanow mak khe. David thu khan bam mak khe. Ke thu Michael thu Ravguangc ta khan ni kualou pan de. Jisu ta khan ni kualou pan de, ke Bumaengh ta khan ni kualou tuang. Kualou mak khe. Kanow mak khe, na kam pey. Hei de the nuh mak khe. Hei zaeng rui ram guay hei. Aniu pupouc nunc sw, kaniw hei seidaw scientist hei thena, phungc pat dat bam ki hei ta muay rap dina, hei lung ta keylou rap dina. Tau, ting tang mak nunc guay ni, zeiriang duclou gaylou the, ntingmei pachap pat the twmei nchumh tuang. Kum twna, kang kai lu, ngamv kaimei lou, ngamv kaimei loumei na ta la da. Khwang thu pai chau ki, tanpui suang tankhe rui gu diang da the. Kum siran de. Hei nuh bammei se. Kum zaeng rui kummei tuang guay ra hei zauc pupouc twna sa bammei nchumh tuang tu nai tuang. Kum zaeng rui aniu rui zauc pupouc na sa bammei hei nchumh tuang kha e twmei aniu laatow tuang nai. Kumna aniu section ni tuang khat nai e. Kum tei aniu pupouc nunc ai thu thingphaan phaana sam thu, thingbang kap thangc na phaana thing gay gaymei ta, lungna, tachat chakiu ruh phaan tualana kadalou pui tuang thing ta tei sam tuang e. Zei chung num ma sa bammei, khak la lana karuh bam e. Kak pat ramei nunc dui khou prek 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 ngai karuh liang bam the. Kaikhet dai khet, kaikhet dai khet, kaikhet dai khet. Zei sing kha kabangc liang ta. Dai liangmei kabangc liang bam kani. Meic laatow mak tei laatow tei zei sing kha za tuang the. Kum twna pupouc nunc ni, kaniw tuang suaihiam khou, kapui laeng thei zem ta kau, twna sam tuang the. Virgin ta sam tuang e. Kummei tuang, lamchat gaymei, blameless, spotless tei rey dau kaniw ni kumna sa bam tuang e. Gaanvsw gaanvdaih siamruai sw ti tha. Gaanvsw gaanvdaih tuang siamruai, suaihiam ma. Kapui laeng thei zim ta kau tuang. Twna nunc khou sa e ta, nang thu nang duan gay lungcna, nang thu guay ruh man tho. Nang thu guay ruh manmei pui sw tho, twna gaanvdaih nunc suaihiam ti tuang. Guay ruh manmei twmei hei lungc gaymei kai guang tuang the. Kau liang khang. Hei ta the. Kum twna rey tau. Zauczangmei kang khou, khangchiu khou. Zauczangmei khou ngai hei zu, nap zauh hei zu, padik bammei na, alau nunc, youth nunc thu zauczang bau bam, mei zang. Ncham chei makmei na, tu nam zang nam makmei. Lungriak thay makmei twna lu tei, alau zauczang bau tha. Gaanvdaih nunc zauczang bau na, alau nunc thu khangchiumei ngai lungc guay thu. Gaanvdaih nunc ta thay mak ta kakai phungc suan lou ta. Kanam khou gaanvdaih nunc phungc kakai tang mak san phungc. Kata phungc tim thu kadiu gayna, atau nang zanc, nang thow ning e. Ai mei the, ai abung nang chum the. Nang thu nang duan gayna, nang thu kapui laeng thei zim ta, kau tu de. Nang thu ngau sw nu nuh de, panty lungsing lungc de. Taanc tu rui tu gayna lungc, lungc gay chakiuna lungc de. Kanam khou phungc bammei pu ta suaihiamlou the. Phungc suan ta bammei tu tei. Hei tei exactly pani pat chang tu. Sundai ravpui ravpu tuang, rav mbaihmei nunc di nai na. Nganv sundai nunc kaniw rui heartily, kaniw lungning sing na salou tei rav nuh tuang, rav sw tuang, guang tang tuang. Kumna, rey zauc kum sw bammei hei, nchumh tuang kumna nai, saeng nai tuang ta, kumna salou tuang. Kumna aniu tau ni, rav zauczangmei dau se hei di gaymei tuang sw bam. Ta rav ning tu ta, tei suang gay ranmei. Much more than that ni, tei suang gay ranmei. Gay ranmei khou aniu guay guay ni tuang na rav ning ni tuang. Ka aniu seilou kan de. Bible thu, khou thu gaymei ran hilou bam ta ki. Mahatma Gandhi rui sa khou sw tuang. Ai kandih khou ravchap tuang book guay pa lek the. Bible pa khou kum nchun zaengmei mak e ki thu. Rav ningmei nunc ta nuh mak e. Kaniw Bible lat tan mak ram thu twm thu nchumh damei tuang. Akai ncham se ntai zaeng kaina zauczangmei nunc ta sanduak the. Ai ni rav ning the zauczang puna, tau rav ning the mak zauczang mak e. Zauczang ni mak e ki, rav ning the ani zauczang ni puna, tu rap khou. Zauczangmei nunc ta aniu sanduak nuh mak e tw ni. Kumna taimei nunc rui ta, tai sing hang bammei nunc Christianmei hei tu, Jisu theilaymei tu, rui dauna pakeimei kum thu cho. Hei kiu ni, questionable khat thu nai tuang ni. Kalam thu nai twna khang ke. Hei ni questionable khat thu nai ni na. Kum tuang nai, kum zana aniu ziksinna swlou khang nai the twm ta, kumna salou tuang ta. Kumna, ai ni pastor swrey khou, evangelist swrey liang the. Evangelist tingkum charuk sw e, zap tuang ni, nchuan nam tuang ni. Hei tang tei tingkum charuk khou the, hei tang tei pastor 85 sw the, ta tingkum ridei tang the. Ki tingkum ruh lungc tei thu ai pastor swmei hei junior pastor. Hei daw tei thu pastor, abang nang evangelist hei a, kiu the, sw the, sw chui de, na kandaina sa thu, sw chui ram ni bam the ki twmei tuang naina. Pupouc la chalung chahana thang man ni kum twmei tuang naina. Ki sw sw da mak khe si. Sui ni ke ning bam tei sw mak khe. Ta regret sin hei kum zana ai town church khun sa bam tuang. Akumh mak lou mei de twna sa bam tuang. Hymdaih lu tam bu na kathumh ta swan rap tha, ata taw rap di he. Kaganv ganv khou neih nai khou taanv tho. Aniu tingzing kai the taanv na ngam tu. Akhou pat rap di he. Kumna akumh bam da lamei twna pastor guay khou ni town church pastor guay ai sa bam tuang. Ai tingkum ruh lungc ta atuang chiuluan cha gay khang hei ti se. Absent sw mak khang, meic khatmei lat mak khang, sw suai sw laeklou mak khang, ram khat latlou mak khang twm the, sw ta kang khou rui na, tang gay freedom khou full swing kai nunc ta kai mak khe. Chiuluan chana khang ta tei ai atuang focus ni khou re. Chiuluan nam thumh na sini gu thuai mak khe. Chiuluan chana. Kitaw e tingkum tamru ridai gu ta, tamru ta bahap ta pat the. Taw ridai gu ra ho, suai tike. Ravguangc rui sa bam thu, Jisu rui sa bam thu, black and white. Global ministry ni tike, guay aniu taanc tang amang thu ham hou mak khe ki thu, aniu lungning thu nzian bam ni tike. Huay thu neilou bam ni tike. Ariu rim tu thung khou ram ni tike. Akaimei kai aramei aza, Nromei, Liangmei, Npuimei, Kuki Naga lana. Rey khou aniu na Kuki Naga kahou ram dau sini, army mei ting the, Kuki tu sw kai ram the bam ai sam tu. Nangniw Youth Front sin ta dat nina swna, katuang tuang line nai na, katuang tuang line ta tat ni de na. Pastor ni sw ni, oja ni sw ni, chairman ni sw ni, ram guay sw ni, song leader ni sw ni, kaguay sw ni, public leader ni sw ni, nuh mak khe. Election khou ni guan ni, nuh mak khe. Katuang tuang line ta specific sw tu, sa bam tuang na. Sei sini, Kukimei akai khou nam de bam thei ni guang ta, anap ti kan de, kham ta kham bam. Sa bam tuang na. Yang rui niu, ai sw, rey tu thu, kumna, kandai na rui than bam khou, abang nang sw chui de, sw chui ni the, twmei ta, kadiu pen pen bam tei sw mak khe se. Sw pen, mang luai sina. Hei zaeng khou rui na, chiksing kha aniu tan, tan chuina ta bam khang nai buay twmei na tu. Kumna, ta, rey khou tei sa khou, pastor sw rey khou tho. Sa tuang program na tu, tu zang tuang gay thau thau the, tu ai ram neihla ram ni. Ai si ka tu dang nai ta san the, gay the, tu bam thina. Tau thu tu dat ni mak khe, mei pum si tu lan. Tu dat ni mak khe, tau thu tu mang nang gay hang ni the. Tau office khou bam sini, san daihmei ni zang ni mak khe. Kumna ganv za za ni tu bam ni mak khe, singzu ni tu bam ni mak khe. Singzu bara ram, tabui bui sw mak guay ta tu dat ni mak khe. Kumna, tu mang nung rui ni gay da the. Kumna, ram guay, hei la ta ngen khang, ngen khang, ngen ni the sw na sa rai lou sw mi a. Tu liam sa, sa samei sw da mak khe. Tiilou the ka ram, tu ngam pari ra khang tu. Phungc guang ta se kakhang la khang tuang ni. Phungc hei guang ta se kakhang la khang tuang. Hei ni nung makmei sini. Hei ni Ravguangc khang tuang. Phakharing guang ta se phay nai sa tu tii da de. Hei tei latmei syan ta akai khou bam nuh mak tuang. Tithe offering Ravguangc tuang tithe offering ti rav tuang ding si ham tuangmei na. Ravguangc ta thay na. Kum twna ram chuluan khou, ravchaptat mak khe tu e ki kalam khou thangc tu nchumh da rey na ning e. Aniu rav se ning mak khou aniu lam tu, raning pareymei nunc, tingkum chui tamru raning huna bammei nunc, pastor phungc reymei dau sini. Hei dau thu aniu raning mak khe. Hei dau tuang syan, kabuakmei tuang, misuse sw nai bam nuh e twna salou twna. Raning makmei nunc se nzaeng guang da ra, chuluan nam thumh khang nzaeng guang da ra nu. In order to make sure, Ravguangc suai mak kuaklou nuh khang ta ni. Hei dau raning mei lang khang ta ti the nuh de na. Raning makmei nunc tu ni, ning dang kham, khang ti bam se nuh de na. Hei dau raning nunc ta ti the nuh de na. Ke hei dau ta tuang mi, sarum nap, char tuang sarum nap man, kabuaklou tuang nai na. Nam thumh khang nzan na de se. Hei kiu ni nzan dam khou ni nchumh tu tuang. Hei tei swn diaulou mak khe thei, tingkauh thu ta kung ni tuang ni. Women secretary pui ni nam thumh tuang. Secretary pui ni syan dui khou katena kaguanglou nuh e twmei zaeng ra. Kamei nam thumh khang kumna zat tam e. Aniu ringc bam khou sw sw swan tha ni tuang. Khui swan thalou tei mo thang ta tanuhlou ni tuang ni. Kumzaeng rui swan than thu kage nai. Kumna, gaanvsaekc thu, gaanvsung dai dena, meeting ta khang syan, alou swlou dan zatlou rou tiki, meeting ta ban block ke nai ta makhai ta rou tiki, syan tiilou kum ta hei ngou. Hei ni bau muay de se ni, meeting ta makhai ki, syan tiilou, ta makhang tiilou ta. Kum piu kamei ni bau hang muay de na. Tai mak se na. Expense swn salou se han bam khou. Tai mak syan se ni kum piu rau kamei ni hei ni bau si muay de se. Hei khat the. Kumna, seiluaina tamei hang tang khou. Tamei cha rui na, tamei tuang association tuang centre church rui na, gari thaumei kum sin habona chika singpung ni tiilou e. Kumna Galilong cha rui ni singnai tiilou e. Kumna aram Chiuluan cha rui preaching ta khang damclou khou, sing charuk damclou na, thaumei, aniu piu kamei ta, singthumh thu piu kan the, thaumei le, expend ta. Aram tuang reminder, tuang reminder singthumh nai, piu liamlou ta. La hei ram kaniw rui na sing chanei tiilou la twna, sing ruh guang a cha khang submit swlou ta kan e. Aram Chiuluan ta sing charuk sing san swlou tuang. Ta singthumh liam ta le, hei thang sing chaneilou ta le, sing ruh cha khou submit swlou ta kan e. Seiluaina preaching ta tuang tu bu tiki na kumna tuang e. Ravguangc tuang swmai nuh mak khe, piu suina pi ni nai twm tuang. Kumna ai aram Chiuluan cha khou pastor sw khou, tingkum ri dei tang the. Akai chana ganv padeih e. Ke ai rui pastor sw am chan tingkum ri dei nunc khou akai chana nunc ganv khatna ta atuang ministry khou, church tuang ministry khou, ganv khatna ta involve sw mak khe, tii kazauhlou mak khe. Ai sw am chan tho. Kaikhunc khatna ra, ramei mak guay sw am ni how gay mak tuang. Na leikai khatna ra sw am ni how gay mak tuang. Area wise represent swm ta gay tuang. Khungdung wise, clans wise tei ni represent swm ta gay tuang. Kumna, nai na kakai chana rana sw ra bam ni, zauc gay mak tuang ni ha, na. Akai chana khat chalou mak. Kumna, World Vision, CASA, heikumna thei school bag, umbrella, exercise pen, sa khwan zat nu, alau nunc guang tiilou tiu, tiiguang mak e. Ai rui pastor sw bam sa tho, tingkum ri dei lungc khwan. Anac khang ni khan se alau sw mak e. Akai chana nunc khang sw mak e. Kum twna anow rui sa e. Nang ramh zat ganv khou nang na ta ningtow ni cha. Na, ntumei thu ngaymei lung kum mak khan se. Oi, tabui khang sa kum ta kummei. Bag khat kanei na katan sa school bag ta. Akai ni liu ngam mak tuang ni cha. Akai ni sing khat tuang salou guang ta lou pade rou puni ke. Sa ai sa twna. Hei tei thu mei naumei nunc khang de akai kummei. Kum tei thu ryanramei nunc ti ni de. Akai la ni nuh mak khe. Nzaihmei pouc thu la bam tuang the. Reydau ni apu pou nunc ni nzaihmei pouc thu tu mak khe, la mak khe. Meic ram khou sa tuang de. Kum tei nam pouc di pei twmei ha. Kanam na enjoy sw tuang de. Chairman rui kaning sw kha ti tuang enjoy sw nuh mak khe. Chairman rui kamei tu ni phaan ti twna kanam na enjoy swlou mak tuang de. Na salou twna akai pui ni sa dam mak khe. Hei the. Kumna ram guayna ai, rav ta thay bam dau thu, Christian sw bam dau thu, taw e DIC khou ni sewing machine ni lat pat, kumna khou rui na, carpenter tan tan biu ram tuang, set akhat, workshop lam biu tuang ni, khou sw khou lai ni tang la, kei ta Christian sw da rap twm tang thu, ai ramh la dam khe. Ntaanv ni ntaanv thay mak tuang, karam ni karam thay mak tuang. Old age pension ni la mak khe, Kisan tuang la mak khe, khou rui na, taw job card ni maram thu, kanei thumh ni nai, bam kai ni nai. Akai thu akhatna de. Kumna ration card ni akai thu VIP tuang sin twna. Ration card. Kum twna, bu khat khou kilo ruhna de akai thu. Ki kilo ruh khou akai, nalai tu liam laina, kumna, napkang kang pana, si khang ni guang ni tii la se liam. Guang ruai nunc, aphum ruai nunc, napkang liu bam de. Ravguangc rui suaihiam hei tei. Kilo 10 bu khang phang tu. Lasi athu bora khau khat tangkhay khat ni la bam nai de. Ka, akai thu kilo 10 khat. Hei se gay ra the na la bam tu. Kumna, tu bam tu. Nang tuang ni karam lou pam mei, sa the, old age tuang ni, kaisa tuang ni ram ni, ai lau ta maeng, lau maeng nai tuang tu, Ravguangc khou, la saremei sakhi ti bam tu. Ai the. Kumna aniu nchumh khou ding ni de. Akai now lat pat khou, ganv sw dai nunc tu thay tang lam mak thu, kum tuang. Lam thu ganv sw dai nunc kaniw ning nimei sa ni na. Ki, ai rui thu apu thei ta mak, akai apu lat bai di the. Kaniw thay, kaniw tuang lat ram thu. Lat mak kha ai ta the, ai ni tingkauh guan tu mak tuang. Layna, ai ni noro guan ni na. Nang apu tuang game bai the, atuang game bai the. Kumna, atuang tu nkham thu swn chum guan ta de. Kumna ta kan tu. Now na lam khou ni, la ni the, la zi the, kumna, kumna tu nang kham ni la zi ta. La ni the, kumna tu, hei de nuh mak. La ni ni la zi ni, kahilou kan the la ni the. Hei the. Lat ta salou kan the la ni the, hei the. La ni tu guay, la zi tu guay ni bam nuh mak khe. La rui hei mak ke, lungcsi ni ke ni sa de nuh mak khe. Tei the na. Hei zaeng rui na, kum guay, mei kaikhunmei guay, kapu ta ta ma ta mei khop, khou khou bam thu, nchumh san thu ring puni ke, lat nung ta mei guay khop, ma thei ngang rap puni. Kumna lat nung khou tariu twmei salou nimei ta. Kumna ai ramh thay mak sini, kumna meic guayna kandih mak khou rui nzianlou e pang rui na. Kumna RNBA khou ni, taw hei ka, councillor ni, executive ni, hei kumna thei nomination committee ni swna. Kumna ramh guay ta the, kumna vice president ni phunglou, president ni phunglou. Kumna Bible Society of India tuang ni vice ni president ni phunglou the. TCU tuang ni vice ni president ni phunglou the. Meic guayna nzianmei pi zaeng rui. Ta, Ravguangc rui nzianlou pana kana phunglou the. Ramh guay kumna kahi towlou the. Meic khat tei nai tuang the. Kandihmei tuang cooperation tisuina tiilou mak ta ni tuang the. Kumna, ramh guay, taw, latrik thaymei ding ta, ai, hei makmei ta bam ni, kalam thangc sa de thu, kaguakmei, kaniw rui na, kathun kabai bam, kathun kabai bammei thu, kumna, quorum pha khang sini kumna tana bam tuang the. Kumna, guang da ni mak khou mak guayna, akai khou ni huayneylou. Ai kumna, Ravguangc tuang taanv e. Pastor hei nthak rap tu e tha. Pastor sw bam khou thu, taw karara kum ta bammei sini, ganv siang thu. Ravkai kumna ta bam thu twn ning di na. Takai rap thu, twmei tuang lungning e, meic guayna khou pang ngam mak ge na. Behap tam nunc thu ta tho tu the ke. Behap tam mak nunc thu ravkai kumna ra mak. Twmei ni nai da di na. Ki pastor bamlou kai thu. Mi ning sw nuh the. Hapta pum, aliu zaeng di hapta pum bu pum ta nuh the. Kum khang ta tan nuh khang ta. Meic guayna kalum khou lou pu tuang tei salou tuang the. Kumna, aniu seidaw ha, ai town church khun salou kan the pastor guay ni. Khui ni salou puni. Aniu tuang mindset ha, conception thu nchumh tanlou. Lan riu. Lakh crore how tu la thei kamei thu. Apap zaeng rui ni he twna karamei, kamei pou ni thei sini. Thei pian rian bam nuh e. Kiu thu aniu crore ni tu lam mak, lakh tu lam mak. Kiu thu katina, mi ning mei zaeng rui na, meeting khou discussion khou ncham muan cham mak zaeng rui na, khat ta kualou ngam mak nga bammei tha. Bible thu nei agay agiloumei, phutluloumei, conflict naimei, any conflict ta, neihmik thu tikeylou riu, twna sa thena. Neihmik ram, hapta na ram bu, tingkum phungc bam nai tu danger de na sini. Hei tei kuaklou ta mak bang khou rui accident ariu tha. Suri ariu tha, khou than ariu tha. Rapian pian ariu tha kum ni. Ani nai na. Kumzana aniu kuaklou lung ni de, khang tan zian kum ni de. Kuaklou mak sw reverend sw bammei kabau ni mak. Kuaklou mak thu. Meic dawmei tuang category bam de tu. Kumzana aniu kuaklouna. Aniu dai thiam taram kha de sa bammei. Kuaklou ni se. Kuakloumei duak the. Kuakloumei khou rui chabi kaguay rui la ni tuang the. Kuaklou mak khe tu nuh mak khe. Kahow thau mak nuh mak khe na. Process kahow nuh mak khe na. Kuaklou tang process guayna kahow ni the na. Aniu kuaklouna lungc ni de twmei the. Latkalemei ni nai puni, latpiumei ni nai puni, nzianmei ni nai puni, latliammei ni nai puni, hei ta thay khou twmei ta salou tuang the. Kumna aniu tuang concept sw sw lamlu mak khou riu, taw nzaeng khang ni, Noney khou ni, Khoupum khou ni, Tamei khou ni, au paeng khang ni, alammei nam guay, latgei lu gei, char bang, nam bak di bang, latgei, nthiam khang, nthiammei ta invite swlou ri kan ni tho. Nthiammei ban ham guay kan ni tho. Tabui nungc lat kan da ni cho thay dam khe. Peace tabui nungc nai dan lungc da ni cho thay dam khe. Taw sw dat nuh mak, taw e, Imphal kaniw khou potential thu nai de, financial position thu gay bam de, ki sw nuh mak rap tu, swlou lak nam nuh mak rap tina ni bam tina. Hei zaeng rui kummei nthiam khou tu bam ti riu twmei the. Hei zaeng rui kummei guay nai the, kumna chiksinna bang nai the. Heikumna guay pak khou rui na, nam bak di bak tuang, latgei tuang nai the. Kummei ta pat mak kha, nthiammei ta invite sw rui khou. RNBA tuang tingkum centenary ngai ngai ta, tingkum phay ngai tai khou ngai ta, ai ni committee swna, pupouc tuang cultural dance sw sui sw khou, puan piu khou, ram guay sw khou, fit fat sw sui khou tuang. Ai thu, Ravguangc tu thuanc khou thu aram chuliam ni lungcsi sini, arammei ngammei siki nang si tii pat puni ke tho. Ravguangc ta makmei, pupouc tuang Egypt ram ningmei tuang ta sw da khou thu aram chuliam thu zam zam zi, ngai ngai zi, ting tii lak sian na sa twna ten thak na kan tuang na. Thak ke ki asaekc thu sw kan de. Ahu thu sw mak khe. Ta aram chuliam khou ni, kum tuang sw ni tha khou ti thay mak khe. Kaniw ni akhou kap ma sw ra di he. Chuliam khou ni, kum ru taw chuliam khou ni, latgei la lung chairman rap bang kai tho twmei. Meic numei nai bila thena, lat bila thena. Ni, chairman bam kha thu, kakaipouc bam bam kai khou, lungc thau khwan dei, ganv khat rui lungc na. Kakaipouc bam bam kai khou suaihiam nai nuh khwan dei. Nampouc di pei mak twna taw tingkum phay tang, rikcharuk rikchanei rikcha tang, bina khan diangna laguang ta bammei pari, pupouc pari ni nai. Kaipouc bam timei kitan tu rui tu. Kaipouc ni kakhuay nai bam nuh e. Ki kaipouc bam bam khou lungc nuh mak tuang. Ntai hang ni phungc guang tamei pari nai, ntai hang ni. Alay khat lana. Kaipouc bam mak lungc nuh makmei khat thu nai the. Latna thu dai thau nuh mak tuang. Suaihiam thu guang nuh mak tuang. Nang kai khou, akai khou, alay khatna kaniw khang lungc na dai thau pan dai, dai thau tuang. Kumna laimei thu, nam gu di guam sa laimei thu tup kai khou suai tan dai bam ta. Laimei thu sw nuh mak khe. Kanu taengmei, tampui tampu kaumei, kummei tup kai nuh mak khe. Khun nuh nuh mak khe tuang ta. Laimei ta thu ta nuh mak tuang ni. Zaeng rui na, kum khou e, aniu nchumh ta ta lana, rey da pupouc nunc si lay mak khang sw bammei khou, aniu Christian sw lana taw e. Transparency naina taw, kaling sing than thiak sw ni mak ganv di hei. Kumna kaling sing than thiak na, nang seng ngam ta, seng ngam the, seng guay si nuh the, seng guay si nuh the, tw nimei ganv di na taw tho. Kum ti mak tu tingkauh khou nung tuang na. Kum guay ta ni aniu sui sw bam khou twm ta aniu tuang concept ni la la riu. Taw e, lairik thay nimei, heimei, nting tangmei, ningting tangmei azuh nai ke. Hei ta ta lau lan tei kaniw tuang brain ta dat thau nina bam pu ta, laimei la salou ra. Tina wrong concept tuang ra, meic sw dan tam ta, spoil sw mei kani se. Kathay thu dan tam ta. Kum tana America mei rui na Sunday school lesson nge yam ta, nthiammei aglau nunc khou kaikhwan tuang, kungmei tuang, pou rau lam, agay gimei lam, zauczihmei lam, alau nunc khou raclou riu, lungcsimei lam ni rau riu, financial problem ni rau riu, nang sa bam tin sumhmei na, alau nunc ta du kanimei ta. Kumna ta ai RNBA khou ni head office ni salou kan the. Nangniw pastor khat swmei na sini selfish sw nuh mak ge. Broad mind kage nai e, lungning thaymei ge nai e. Kumna khou association tuang sw ni thu, nangniw thu lungning dai ni de, kam kai, guay kai, Heikum khou rui taw e, ram guay phuam guay tuai key ngam ni se, nuh dat mak khe. Kakai lay lay sa bam the, meic guang dat nuh mak khana, meic baihmei guang dat nuh mak khana, Ravguangc ni nuh mak khana, nthiammei ra, Seitaan ra occupy, preoccupy sw kan thin se. Kumna thu, guang dat ni tam, uai dat ni tam kan se. Mpiang nang di na. Zan la kummei tei sw mak khang. Aniu tuang lungning thu sw ta na riu. Nthanna lungc khou. Nchumh tei sw ni de twmei guay ta Ravguangc rui nzianmei the. Kahawmei the. Ki, khwang lat, zat lat, area khou pumc lat, Nungba lat, khou pumc lat, Noney lat, Tamenglong lat, Imphal Valley lat, Jiri lat sa di thu, alau taw the. Katuang maturity mak khe. Bumaengh khou ni mak khe. Ravchap khou ni mak khe, guay mak khe, nil di the. Kumzana kum tuang sw riu. Ta suang nimei, ta saeng nimei thu, leader sw saeng nimei thu, ka pocket kai rey kan thu piang nung di the. Ki pocket kai ti mak thu, meic guayna piu saeng puni. Swchuina sw khou, lungning thatna tang khou, twmei kum sa nang tuang the. Na gay the ki kaganv ta bam thena, khou rui nganvlou kani the, kumna akai khang ni, meic guayna kalum makai ningtowlou pu o, kumna, aniu guang nimei gay guay thu lungning thatna lungc bam khou, aniu, Ravguangc rui ningmei ta ta lana lungc bam khou twmei hei. Sei thu mission tuang taanv ta lana, khou rui na aniu kha tang khou, association bang bam chuina bam khang. Kumna, association latpiu chuina bam khang, taanv khou. Ravguangc latpiuna bam khou. Sa member guay rui pastor deacon latpiu. Sa guay rui na association latpiu. Association rui na, MBC, CBC nai. Kumna mathang mathang bam chuina bamna, kathau taanv chuina, transparency, lungning Ravguangc mak khou lungning thanna taanv bammei tha, aniu rih ngam puni, aniu ningmei guang tang puni. Ta guang tang khang Ravguangc rui meic guayna khou suaihiamloumei sw kan the, thuanc ku the.